Asılında, bayram sofralarında biz büyük qorantanen toplanamız. Amma çay-qavelerden ğayrı bizge da aşlar lâzım. Etli aşlarnı pişirmek kerektir. Bugün ise bizim taqımımız tamam böyle bir qararğa keldik, yani farqını tapmaq, restorandamı aşamağamı, ya da tükândan et alıp evde pişirmek. Keliñiz, beraberlikte ögreneyik! Restoranda çeşit aşlar pişirile, olarnıñ orta fiyatı 150, 300 rubleni teşkil etmekte. Çoban salatası 280 ruble, eki yantıq 200 ruble, çay 170 ruble, qave 90 ruble, bir litr hoşaf yani meyva suvı 260 ruble. Umumen alğanda 1000 rublege yetti. Alim bey, rasskajite, kakiye blüda na danıy moment v Qurban bayram, v prazdniçnıye dni samıye populârnıye v restorane? K primeru, vzât po pervım blüdam, eto kak bı klassika, eto şurpa, svejaya baranina, ovoşçi, nasıçenıy bulyon navaristıy. Takje naş firmennıy qaşqaş, eto voobşe natsionalnoye blüdo krımskih tatar, to est melkiye pelmeni s govâdinoy v bulyone. Et tükânında olğan bütün mahsulatlar taze, bayram sofralarına kelişe. Tavuq eti, 200-500 ruble, qoy eti ise 300 rubleden başlana, tuvar eti, 400 rubleden 1000 rublege qadar. Umumen alğanda, et tükânında eñ az 500 ruble masraf etmege kerek olacaq. Körgeniñiz kibi, qaburğalar, qıymalı yerler, tavuqlar ve daa bir çoq başqa çeşitler bar. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Meraqlandırğan ki, şu, mına, marinadlar yapasıñız, episi mında yapılamı, nasıl bir biberler, tuzlar, neler qoşula, er bir şeyni tarif etseñiz, bazı bir sırlarnı belki de açarsıñız bizge. Ebet, bizim satılğan tükânımızda bütün malzemeler ve ürünler sırf mında yapıla. Neden? Bu elâllıq ve temizlik standartlarına uymaq içün ve kontrol etmek içün, yani biz böyle qararğa keldik, bütün şeylerni, yani özümiz yapamız. Demek, ürmetli dostlar, biz bugün em de restoranda bulundıq, em de evimizge et aldıq. Siz ise öz qararıñıznı özüñiz seçiñiz, ya da restoranğa barmaq, ya da etni satın alıp, evde pişirmektir. Aşlarıñız tatlı olsun, bayramlar mubarek olsun!